custipazione. Salute, ai dumande nant'à a custipazione? È Sciuccò, ti rispundimu. Sciuccò ti vole fà una dimustrazione. Vedi a custipazione quand'è tù strazii à fà i to bisogni. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. U manghjà hè pienu d'acqua, ma dinù di rombuli d'energia, chjamati nutrimenti. Sò elli chì ci danu l'energia per fà attività. Per quessa, à a persona li tocca à trasfurmà u manghjà. A trasfurmazione si passa quì, in u sistema digestivu. Quandu n'inghjuttimu, l'alimenti falanu in u stomacu è diventanu pappina. Sta pappina fila in e piccule stintine, da quì i nutrimenti ch'ella cuntene sò mandati in tutta a persona. U restu si ne và in e stintine grosse è cun ciò chì ùn ghjova micca à a persona formanu e fece. Iè, o Sciuccò, e fece sò l'escrementi. Quandu e fece s'avvicinanu di l'uscita, un messaghju urgente hè mandatu à u cerbellu. Hè ora d'andà in cabinettu. Ma s'è no simu troppu occupati à ghjucà è chì no ritenimu e fece, s'ammansanu è diventanu più dure. Dopu hè difficiule di falle sorte, tandu si dice chì no simu custipati. Hè listessa s'è ùn manghjemu micca abbastanza fibre. E fibre sò cum'è spunghe chì aiutanu à ritene l'acqua in e fece. Per ùn esse custipatu, ci vole à beie omancu 8 bichjeri d'acqua à ghjornu. È ci vole à movesi! L'eserciziu aiuta e stintine à puntà e fece fora. S'ella t'accade d'esse custipatu, fà cum'è t'aghju dettu è sopratuttu manghja assai alimenti cun fibre cum'è quessi. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ella hè a custipazione.